bene a udire, non poterò. con emur. Conemur. Ita. Vidiamus. Ergo, qui Deo video, perveneramus ad versum septuagesimum tertium. Sunt in dubbia? Vel Minime. puerunt? Ite, quod existi me paraphrasim non perfecturum, degi ad degi ex principio usque ad versum ubi est versum ducentesimum quinquagesimum sextum. Ducentesimum? Ita, as lineas legi. Secondi libri, et omnia intellexisti. Fede omnia. Pulcre. Pulcre. Esplana ergo mii, allinea Bene. settuagesima quarta, si omnia Per via, intellexisti. omnia petebit, cum tibi expanere conapur. Ita Vediamo. satis intento animo legi, sed non consisti in singulis Non costi qui. versibus, non constiti in singulis versibus, ut optime intelli. Bene, ergo, unde incipiemus? Verso septuagesimo quarto. Bene, ergo, vingetatus currus. Quid ages poteris ne rotatis obvius ire podis, nec te citus aufere taxis? Bene, etiam mecum habeo librum fabulae sidae, Ita. Pauca vocabula non tam clara fuerunt, ides. In Ovidio, Ita in in libro Ovidio, Ipsius Ovidi. ides te curru, Ita ubi ies describitur currus. Quid? pagina. In pagina quintesima, vigesima quarta. Bene. Cuius libri? De quale libro Fabulae referis? sirae. Fabulae sirae. Quod non dubidi imaginem curri. Conare. Ida. Et ubi es imago In escurus pagina potere de centesima duodetri. Quid? es Duodetricesimum. ida bene ergo est escurus quartae declinationis bene Ita. ergo finge currus datos et quid ages poteris ne rotatis obvius ire podis. Bene, rotatis obvius ire pollis. Obvius ire cum dativo. Ida. Obviam ire. Sed Non pollus est id quod polus poli. coniungit rotas. No, loquimur de orbe terrarum Ah, ita, de motu orbis terrestri. Ita, memini Ire nostri, sì, futur se ergo. non pollo, sed. Bene. Eita, ergo nete citius aufrat axis terrestris. Bene, nec ita. Via vertitur orbis, non? Ergo ille obviam it uic motui, ille phoebus et nunc phaeton, qui eius currum ducet, ergo opus est, ut vidimus, moderamine certo, ut Bene. verbis ovidiani suter. Forsitan et lucus illic orbesque deorum, concipias animo delubraque diti adonis. Ergo... S. Esse? Non... Non inverso cui sequitur est S. Non es. Concipias animo delubraque diti adonis. Ed einde? Ed Inverso cui einde... sequitur? Ecce, per insidias, Ah, iteret... bene. Bene. Ego abbio S. Bene, è stata la Ida. lezione. Bene. Bene, ergo fortasse et lucos idic, et urbes deorum concipias, et
Animo concipere, quid significat animo concipere? Si vede mente concipere. Neschio, neschio. Cogitare, putare, credere. Animo concipere, ah, concipere mente, ita, quindi Put tristis nisi fator. ita. Ego forse dan concipias animo illic esse lucos. Et turbes deorum et templa delubra altaria ditia donis ditia di divizia. Bene, ergo, Divita dite Adonis. fortasse divita. Dita. Bene, ecce per insidias iter es, et formasque ferarum, utque viam tenias nulloque errore traeris, per tamen alversi gradieris cornua tauri, aemoniosque arcus violentique ora leonis. Saevacque circuito curvantem brachia longo, scorpion atque aliter curvantem brachia cancrum. Bene, ergo, ecce, nunc iter est per insidias et formas ferarum. Il formas ferarum est dicit cancrum, sed quid significant haec formae? Id Sunt est in cielo, tu vides etiam in Sed tabulettine, crepam sunt has formas. immagines, sed sunt stella e disposite, non ne sunt costellazione, si de dodici, Ah. urdicimus, il Scorpio, il Virgo, il Gemini, qui sono duodecim signa, des Ita, se forme crepam ferarum. significa visse, non è etiam significant menses. Quid? Non è etiam significant menses. Non sempre quadrant cum mensibus, revere. Ah, bene, ergo, Sunt potrebbe duodecim, sed significare. plerunque des non imes dies. Primus mensis et scalende et dies qua qui est illius signi ergo plerunque ad medium mensem se dodecim sunt sic dodecim sunt mensis hoc Bene. vero ego sunt Ergo. forma e fenomeni des zodiaci Ida. Id est per tamen adversi gradieris, ergo Et iveris utque viam tenias nulloque errore traris? ida, ergo et ut viam tenias et traris nullo euro errore, ed sine ulis erroribus ive mendis, tamen Ed per est dic non oquimur demendis quae facimus scrivendo, ed est Ida, errare non sed via. errare cum Ed aida ad erat. errare, ed est amittere viam. Amitere viam. Sic ut ovis errat in silva, errore est hoc amitter viam, de errare de via, ergo per insidias iter est, et formas ferarum, ut viam tenias, et nullo errore traeris, ergo Bene. quamquam viam tenias, et nullo errore traeris, tamen, hic ut est concessivum. Ida, tamen gradieris cornua tauri adversi. Bene, ita. Ed Quid significat gradieris cornua tauri adversi? gradieris. Sed ida, hoc significat ambuleris. Procedere, progredi, Progredi. significat Bene. gradi. Sed etiam ambulare significat, non è? Ita? Bene, se non Ita? hic non ambulat. No, qui non ha molta curvetur, ita. Gradieris cornua adversi tauri. Est periculosum qui a cornua tauri erunt tibi adversa. Cornua tauri adversi, ergo est iter periculosum qui a poteris impingere in taurum. Bene. Aemoniosque arcus violentique ora leonis. Bene, ergo, et aemonios arcus violenti, Ita. id è arcum gerebat, non è? Aspetta, no, aspetta, no, aspetta, aspetta, aspetta. Loquimur deformis ferarum, ergo unus ex signis, ex formis est taurus, deinde arcus aemonios, loquimur de Sagittario, ed est de illo signo celesti,
Quod vocatur Sagittarius, quia Sagittas gerit, et quidam dicebant esse centaurum Chironem, et aemonio hic significant Thessalus, Thessali, arcum Thessalem, quod erat regio Grece. In qua vivebat velisimiliter il Chiro, il Centaurus, ergo Sagittarius. Deinde ora violenti leonis. Ergo, ida, ora leonis violenti. Et salud Bene, signum, ergo, Taurus, cavene Sagittarius Leo. devoreris ido leone. Et saeve circuito curvantem brachia longo, scorpion. Ita, loquitur de signo, est deinde narra totum iter, quod conficere debet noster convocatur fetum, sed ex igna non ono die in cielo apparere solent, sed potius apparent uno anno, ergo Va quiam bene, ergo. mutantur, no? Non semper ibi sunt, qui avete revolvitur. Iter facit, non è? Ergo, Bene, quam forse. summarium rerum omnium, quasi ut velut si velit, non modo monere, fetontem, se Effigere ut campari quanto timeant. terrere, non è? Ut fortasse deponanta, Non timeat, anche sed obstinatam voluntatem. efficere ut timeat, non Ita. E se la frase. multa eius timorem excitare, ne ille hoc iter facat, id est, fortasse timens non audebit hoc iter facere. Ida. Amen. E qui dicite, Scimus serva? fabulam bonum esse si bene, in fabula de Teseo, fortasse iam tibi hoc dixi, sed in fabula de Teseo et Ariadna, cum Theseus oblitus est vela mutare, atque iterum Athenas petit velis atris, et pater sibi mortem Ita. conscivit. Hoc mi non placebat, volebam omnia mutare, volebam etiam ego fili in fabula, atque efficere Theseus recordaretur vela mutare, sed hoc fili non potes, et cum bene, et cum velim hoc facere, hoc modo sciam esse pulcram fabulam. Quod cum degebam, dixit filium noluisse melius fuisse, si non si paterem audivisset. Ah, sì, patremo di vista, Ita. Ita, hoc dicit Sira, No, iset hic, quinto. non hic in Ah, non selezionam Sira, dicit che dici. Nunc Nunc locor locum? de nunc locor de Ovidio in ac fabula dicit aliquid sicut optat se obbedisse patri atque hoc non fecisse atque putabam ita quid ni audivisti paterem bene. Quid ni sepius ad res, cur non audivisti patrem, ita? Quid ni hoc facias melius cum coniunctivo, id est facias Ida. hoc, cur non audivisti, ita? Quid ni est quasi cum coniunctivo, est cum coniunctivo Melius. plenumportativo, ita? Sicut aliastre significat utinam cum conjunctivo presente et utinam cum Eta, imperfetto. coniuntivo, eta. Mutator tempora prout res verisimde, quae fieri possit, dicatur. Estem di gratia utinam res magicas haberem. Non abes ita, Ida, recte dixit. abere non potes, nemo Ita, abere. non abes ita. Scorpion ergo, seva circuito quante brachia longo. Scorpion, intelligis quae bestia sit, et quod signum hic, abes Ida. imaginem in Ida libro. intelligo bestiam quod Eita. eodem omnino mondo dicitur audire. Eita, Volum il vocabulum resto. ida. Eita. Ergo, curvantem longo circuito, brachia seva, qui a Scorpion. Essentiam Dixi me
In Iam tibi libro, ad dixime. paginam centesimam vicesimam sep. Ita omnes imagines Sub hic. ita. Sed Ita. tibiam dixime ambuda vise in scorpione. Ecco. Ita, ergo plane intelligis. Nunca movevis carhanc bestia. Atque aliter curvantem brachia cancrum. Cancerem vel cancrum, aliter brachia curvantem, qui a cancer cuoque. Avet dicit Ovidius brachia, nonne? Ida. Ergo. Bene. Hoc de signis, quidaliud, nec tibi quadrupedes animosus signibus illis, quos pectore habent, quos oret naribus, legendum est, nonne, hinc? Ida. Ergo, nec tibi quadripedes animosus ignibus illis, quos in pectore habent, quos oret naribus efflant. Impromptu reger est, vix me patiuntur ubi arces, incaluere animi, Ubiacres? Non è? ubi acres, incaluere animi, cervixque repugnata benis. Bene, ergo nec quadripedes, id Quid est significato? animal quaedam, No, loquitur quadripedes de ita, sed loquitur de equis. De animal. Ah, equis bene. quos quibus moderari debet Bene, nostra fe. quamquam multa animalia habent, quattro Quattuor pedes, ita. loquitur nunc de, bene. Plelunque di hoc dicitur de equis. Bene. Vocantur hoc modo ita. Ergo, quid equis, quid quadrupedibus. Bene, Quid dicit? nec tibi ignibus illis, quadripedes, quos, ides, ignes quos in pectore habent, quos ergo naribus est naso, Nasus, ita, nasis, res, ita. Nasus, et ita. ore efflant, ergo feres sunt sigut conidiguntur Dracones. Dracones sinensis. Bene, Ita, et mittunt. mittunt flammas ex na Naribus, ore ita. et nasis, et Naso, vel naribus. impromptu bregere est, ergo. Nec tibi impromptu regere est, quad urbes animosus. Impromptu regere est, id est Quid sic? Bene. non facile est reggere eos. Bene, vix me patiuntur. Ergo, Illie quita. vix oboidiunt apoldini, quid eius est. Ubi acres animi. Cum, illo dubi significat cum, ergo vix obedient mi, cum incaluerunt. Animi acres, cum animi eorum, non è acres, ed est, come dicam, eccitati, Perocas. in ca eita, eita, faere, eita, bene, incaluerunt, hoc intelligis, non è, ex un cavolo, codes calor, caloris, ergo, ubi acres incaluerunt animi, cervix repugnata benis. Ergo fiunt fere feroces quia cervix, qui est cervix Repugnat est abenis. collum, ita repugnata benis, et resistit, non vult abenas. Ergo cum incaluerunt illi ne febum quidem patiuntur. Bene, etiam canes hoc faciunt inter Rom, repugnat abena. Ita repugnata benis. Quamquam nescutum dicantur abene Ida, affectat. sed cum mater Eaque classe tantum quibus. numero pertinent ad equos, sed Ma è latine, dico, est. non ita, dico latine, sane. Ida, sed cum habemus canem per aliquot annos, non iam abemus, non morto esset, abuit cancerem, non locor de Ita. imagine ida, Ita sed et mobus vita. abet colum morbum minore, ergo, et fuit maxima pugni aut, ergo, nunc aliquis eam abet, sed mater dixit, potesne extra janua ducere canem, et consenti, et dixit, noli amitere filum, quod eam iterum in venire debemimus.
ergo ego nolebam filum amittere, sed in canis aliquid vidite, atque quae quid currere, sed cum nolebam amittere filum, currebat, et ego fui, come dicitur hoc? Annunciinit mi, me, sì, bene. Cum lo dicitur hoc, sì, beh. Bene, fuit ad Bene, aliquem locum. me traiciebat in humo, atque sed aduc tenebam, et tot facies nasus et frons vid rubrum. TB. Ida, mi, quod nolebam filum amitere. Eta. Ergo, per totam viam me traiciebat, Ita traxit et duxit, ergo non tu canem, sunt canis te duxit. Ida, te me, ida, me tu che. Bene, vergamus, quia hic non agitur de cane, agitur de quattro equis animosis, mut difficilius est. Eos moderari, vero? Dix is moderari. Aida. At tu. Bene, a tu funesti nesim tibi muneris auctor. Nate cave dum resque sinit, tu corrige vota. Ergo, se tu nesim tibi auctor muneris funesti, id est Onesti, ne efficiam ut ita, moriaris ne, ita fugam hoc donum habeas. sit munus meum sit funestum id est ad mortem te ducat. Ita, ad mortem pertinens. Bene. Nate, ergo, vidi cave dum Dum resinet. resinit, permittit, qui non dum Ergo, quascendisti currum, dum ita, fortasse resinit, dicit, dum donec, consilium mutare potest, sententiam mutare ita, potest. corrige tua vota, ed est, corrige, muta consilium tuum, aliud donum pete, noli quascendere illud currum. Ita, scidiget ut nostro genitum te sanguine credas, pignor certa petis, do pignor certimento, et patrio pateres metu probor. Bene, ergo, scidiget ut nostro sanguine credas S. te genitum esse, ita, et certa pignor petis, ergo quid hoc, Petis, iam scire potes. aspetta. Petis, certa pignora, certum munus, certa brem, ut credas te gentum esse ex nostro sanguine. Ah, bene. Bene, scilicet. Et do pignora certa, timendo, et patro pater esse metu probor. Qui dicit. Bene, ego tibi timendo pignore certo do, quod ides si non essem pater, non tam multum timere Nisi quo nunc messem timeo. pater, Nisi ita, essem nisi pater. timor quem abeo demonstrat me, vel quo tenor, demonstrat me essem tibi patrem, essem patrem tuum, che nisi essem pater tuus non timerem. Bene. Bene, Do pignor fortasse certa timere, timendo, sed et non pater probor esse patrio metu. Quid? tam magno opere timere, si, pater non esse. Ita. Bene, Recta. et aspice vultus ecce meus, utinamque oculos in pectora posses, inserere et patria sintus deprendere curas. Ergo dicit, aspice faciam meam, utinam posses oculos Poses in pectora inserere. in pectora mea, non è? In pectus meum dicit febus. Sed utinam posses oculos in. Sed quid significat hoc? Spectare curas mea, si deve spectare animum meum, spectare Ah, ergo ictus meum. ida. Spectus non significa tantum ec pars corpus, etiam quod latet, ut dicam post anc partem, pone anc partem, quae sepe agitur, quae sunt affectus omnes, possunt esse boni, male affectus, omnes affectum indicantur Ita. verbo quod est, pectus, pectoris. Cortis. Cum dicimus, toto pectore aliquid ex opto.
Toto pectore non significa omni toto animo. Non... Ida. Bene, Quid ergo. dixit Ovidius non iambor curror, sed aliquid simile dixit. Dubium Bene. oculus in pectore possis inserere et intus deprendere quid. Curas patrias. Timores, sollecitudine, sangores. Bene. Denique quid abet divescir cum spice mundus, eque totac tantis caeli terraeque marisque. Posce bonis aliquid nullam patiere repulsam. Deprecor, bene, iam, Deprecor. ita. Bene. Ergo, denique quid dives, dives, quid mundus. Quid habet dives mundus Circum. circumspice, specta, considera. Bene, et ex tot actantis tot et extantis caeli Ex et tot terrae et ectantis maris. bonis cuius. Bonis caeli terrae marisque aliquid posce. Ergo dicit aliquid ex Postula aliquid ex omnibus rebus ex bonis quae sunt in cielo, in terra, in mari. Nullam patiere patieris repulsam. Bene, ergo tibi minime non dico. Ita. A Ita. disperdizio. Tibi assentiar, tibi concedam. Ita. Bene. Deprecoruc unum, quod vero nomine poena, nunc res poenam Python promundere poscis. Ergo, hoc tantum precor, quod poena vero nomine, non honor est, Quod poenam, vero, sì. ida, ergo, ida, promundere poenam poscis, ides, non munus, sed poenam Python. Hoc deprecor ulum quod nomine non quod vocatur non honor sed pena ergo bene bene Ergo, quid mea cola tenes blandis signare lacertis? Ergo, quam obrem tenes mea colla blandis lacertis signare? Ergo, tu nescis se quod fiet. Ita ignare est quasi Nescius. stultule est ita Meis bocca. tu qui nescis quid ita filii mi audax curum me conflecteris hoc modo ut accipias come dicam veniam gubernandi equos. Bene, ergo pater possumente vingere patrem ida. Pater conatoreum persuadere, sed tantum idic Ei, persuadere. ida dicit bene, bene, et eum complectitur, et non vere timet. Ita, conatur flectere animum patris. Nec dubita dabitur stigia suravimus undas, quodcunque optaris, se tu sapientius opta. Bene, ergo noli Bene. dubitare me iam iurasse undas Noi stigias. dubitare, ego iam iuravi, ita. Ida. Iam Et iuravi per unda stige, sergo me daturum quodcunque optaris. promisi, bene. Ida, ida. Se tu sapiensi Et opta, idest? sapientius ides brem meliorem salie uti cerebro. Cerebro. Ita, uti cerebro. Pulc. Bene. Non ego tantum sermone quotidiano non est fulcrum. Si celebrum tibi est cogita, atque Bene. melius donum munus postula. Vita. Bene. Finirat Et hoc monitus. dicendo, Si. ida, finirat monitus, dictis tam nille repugnat, propositumque premit flagratque cupidine currus. Ergo, monitus finirat. Ergo, hoc dicto non perexit monere ut puer hoc non Fidium, facit. ita. Ida. Ne hoc facet, bene. Dictis tam nille repugnat.
Bene, sed pur tamen repugnare pergite his rebus dictis, et Propositum premites, iterum iterumque andem rem possedes premit propositum pergit. Et cupidine currus valere. Ita? Id hoc semper bonum signum quid. Quid bonum Bene, signum? audivi sonum atque. Ah, tu tantum eros bene, cellam proprius. Ita fortasset. Bene, ergo flagrat cupidine currus. Id est semper hoc bonum est, non bonum est cum in fabulis pueri cupidine aliquius rei flagrant id est. Exempli gratia Icaros cupidine id efflorant. Volandi. Bene. Ita. Sunt audaces, sunt temerari, non? Non Bene. audiunt maiores. Ergo, qua Interrogant. liquit genitur cunctatus ad altos, deducit iudem Vulcania munera currus. Ergo. Aspetta. Sed qua quo cum Qua est motus per locum. bene. Ergo, genitor cunctatus, significat cunctatus, il tuo verbo. Cunctari est Cunctator est il cunctatur. Ergo, est ille qui eret, qui solete citare, erere. Qui non festinat, ergo genitor cunctatus quia non lebat concedere, non lebat tradere currum filio gubernandum ducendum, ergo qualiquid genitor cunctatus demisso animo ad altos deducit iuvenem Vulcania munera currus quid facit. Ergo, deducit iuvenem, deducit filium ad currus, et Ad ergo altos munera curros, Vulcania, quae sunt munera vulcania, cur, id quia? est quae currus, cuius generis est currus, masculini? Currus cur, ita. Ida, Quide ad ergo altos currus, currus, dicit. bene, id est quos confecerat Vulcanus. Bene, era dorum vulcanita, quia mille mulciber, non è? Faber deorum. Bene. Et hic describitur. Currus fetontis febi et nunc fetontis ita aureus saxis erat specta imaginem comelius intellegas quia nisi fallor ita et taxis indicatur et temo radius omnia ergo aureus saxis erat indesne axem Ita. Temo aureus, temo temonis. Aurea summe curvatura rote. Aurea curvatura summe rotae. Curvatura. Ex adiettivo curvus, curva curvum. Radiorum argenteus ordo. Ordo radiorum argenteus. Vidistis ne radios? Etiam sol habet radios. Ergo, a ordo argenteus radiorum. Et per iuga, hoc non videtur, hic non verba fiunt de acre, per iuga crisoliti positeque ex ordine gemme, clara repercurso rendebant lumina febo. Per iuga, Bene, ergo nunc amissi lineam quod spectabem imaginem. Ah, est lineam centesimam Id nona. per iuga crisoliti positaeque ex ordine gemmae, clare repercusso redebant lumina poebo. Ergo, sed quid est crisolitus? In primis ipsum iugum fortasic non locumur de equis, de iugo non locumur de equis, locumur verisimilitudine de sella currus. Ergo crisolitus ex bobus vocabulis grecis tibi fortasse notis.
Chrysos est idames aurum, et Aurum et litos est litos saxum, saxum idem, lapis lapis. ergo locum de sella Bene, ut diximus quid bene si abete. Non, idem. Cum vocabula talia inveniamus for, saepe numero sunt graeca. Chrysos et litos. Ergo, per iuga crisoliti et gemme pose ex ordine. Erant lapide auri, lapide saure, ut modo dixisti, et gemme posite ex ordine, ordinato modo, non è? Et clara repercusso rendebant lumina Febo, e comnia rendebant lumina Febo repercusso, qui a lux repercutiebatur, reflectebatur, non è? Ida. Lux, ergo rendebant lumina Febo, repercusso. Dunque, bene Ida bene se abet. abet? Etiam parte scurus mente existi, non è? Dumque magnanimus Python miratur opusque, perspicitque vigil nitido patefecit abortu, purpureas aurora fores, et plena rosarum, atria diffugiunt stellae quorum magmina cogit. Lucifer et caeli statione novissimus exit. Bene, haec sententia sunt aliquantilum longiora, quam Vita. aliquantilum. Ergo, dumque, ea magnanimus Python miratur et opus Hic persicit. magnanimus non est verisimilter ad laudandum. Espotius Ida. sinonimum qui a vir magnanimus est vir Est temerarius fortasse? nobis, ita est temerarius, hic est audax, Audax, ita. ita temerarius. Bene, ergo, ida. Ergo, rum audax esset, vidit currus miratur. Ergo, miratur dum spectat opus. Et ecce vigil nitido patefecit abortu. Ergo, ecce vigil patefecit abortu nitido. Et Vide, quites vigil est adiectivum quod coniungitur cum nomine, quod est inverso qui sequitur. Ergo, ecce vigil, nido patrificit abortu, purpureas aurora fores. Vigil aurora. bene, ides Quid est io aurora? credo hogmolo etiam dictor anglie. Etiam Ergo, eos vigil tempiteris. Bene, ida, vigil aurora, fores ita purpurea. quae quodammodo vigilat non excitata quia precedit solem cetera quae omnia ut Ida. i die cinque etur. Ergo, vigil aurora quid fecit. Ab ortu nitido pate fecit. Bene, et atire plena Fate fecit rosarum. quid. Aspetta, fate fecit quid. Fores purpureas. Eita, fores purpure scur sunt purpure. Quia primo Sunt mane, cum primi radi soli cospiciuntur l'aurore, celum ed un roseum, non? Ergo sepe vocatur aurora rosea. Bene, purpureas fores pate fecit, eita. etiam quaedam etiam nubes interrum purpureas cum Ita, olive ita, oritur iam purpureas Homerus salis cum ocid. dicebat auroram talem es. Sed Homerus dicebat auroram digitis rosatis tangere Ita, caelum, ida, ita, ide sapere, idem ita. dicit. Ita. Bene, sed Et fortasse plena discimus rosarium atria. Quid? est ne haec res communis apud poetas Ita, dicere est. rosatam Ita. aurora Ita, rosatam esse. est Bene. comune, primum Homerus hoc fecit, ed inde post Homerum multi plurimi, Bene, hoc etiam Noemi recensit. adixit in quadam eita, describeva taliquid anglicae et usus est hoc usus Usae. est eita. Diffugiunt stellae, quorum agmina cogit, Lucifer et caeli statione novissimos exit. Ergo, stellae Luci. diffugiunt.
Sicut diffugiunt nives, non è? Orazi. Aida, Diffugere, ida. diffugere le distre deuntiam gramina campis, Ida. arboresque, Ida, etiam mermini carmen. Ergo diffugiunt stelle, quarum agmina stellarum cogit Lucifer. Lucifer quis est? Lucifer est, hic est, qui fertu. Est stella quaedam. Se non idem Que Lucifer. ultima. Ne se dile Lucifer sic vocabatur qui erat splendidissimus omnium angelorum. Ah. Lucifer ut ipsum nomen docet, no? Qui fert lucem, quod fert lucem. Es ultima stella que evanescit ante ortum solis. Et prima quae in cella apparet post solis occasum. Ergo hic abetur tanquam pastor aliarum stellarum, non ne qui videtur praesse ali stellis. Ita. Sicut pastor qui praest gregibus gregi ovium. Ita. Ergo Lucifer et bene diffusion stelle quarum magna cogit Lucifer et cessatione novissimus exit. Novissimus exit Lucifer qui aut modo diximus est ultima stella quae evanescit. Ita. Bene. Benissimo. Pergamus. Mi si sono interrogata. Non, nulla. Bene, et quo preferimus et iterum? Quem, Quem? ida, quem petere, quem peterut terras mundumque rubescere vidit, cornua quae extrema e volute vanescere lunae, iungere quos titan velocibus imperatoris, imperatori, Imperatore, videtur esse imperatoris, imperatorita. imperatoris. Bene. Bene, si ho come lo legamus. Ita. Si ho come lo leggo. Bene. Quem petere, ergo. Est vectum veris mitteres faebus, non? Cum Quem vidit petere. Luciferum petre ita? Vidit, no? Ergo, Cum et vidit cum terras vidit, mundum rubes ita? vidit ut terras Vidit et cum Luciferum petre terram, terras. et mundum rubescere vidit. Ita? Bene. Propter auroram, non? Et Et cornua voluta Idaliud. vanescere lunae. Ergo cur hoc vit, quod Python coepit gubernare? No, no, qui aurora propinquat, ergo est principium initium diei, ergo describit tempus Ah, quo ita. tenebre gradim evanescunt, ergo iam Lucifer petit terras, iam mundus rubescit, iam evanescunt cornua lune, cur co luna abet cornua? Ides si lunum plenum non est. Non est, ita, si luna plena non est, abet cornua, non è? Ergo, iam Bene, dite sed vanescere cornua. ergo fordasse Romani credebant solem lucem omnium dare non solere. Ides Fortasse Romani credebant, non me intellexi. quod enisi sol esset lux non esset. Non è di sì. Ah, fordasse tantum modo non dicite tenebras. Aurora precedit adventum solis. Est Ah, bene. aliares. Bene, Ergo sa. aurora. Deinde stipse sol. Cum illucescit, no? Cum aduxunt quedam, aduces quedam obscuritas mixta primis luminibus, non rosatis, diei. Ergo, tunc est tempus aurore. Et sol venturus est. Tenebre vero abitur sunt. Ida. Quid ergo facit, quid dicit qui imperat Phoebus? Ergo. Iubet. Ita. Vediamo se. Ita, cornua extrema velute fescere. Iungere equus titan veloci. Bene, ergo Titan imperat
Equus velocibus oris jungere. Ego. Imperat velocibus oris quid imperat. Iubet horas nos vidimus in regia Febi, senentes horas, vidimus senentes dies, menses, annos. Ergo, Febus imperat oris ut iungant quid equos currui. Tempus es proficiscendi. Ergo, Ica. iungite equos imperat. E quidille, legas, Josia. Iussa deae celeres per aguntignemque momentes, ambrosiae succo saturus praesepibus altis. Tasse Quadri per Saturus estu cunta fortasse. quid? Fortasse se non è Saturos. Adicit Saturnia. saturus in nimi. Satur. No, aspetta. Dicite. Se confondo in lingua italica Saturos ita non Saturos sedest Aida. ibias versus aspetta mi si Ambrosiae Ambrosia succo Saturos presepibus altis succo Aida, ambos esepo. est brevis Ida saturo. Ambrosiae succo Saturos presepibus altis. Bene. Ambrosiae succo saturos praesepibus altis. Quadri pedestu cunt aduntque sonantia frena. Tum pater ora sui sacro medicamine nati, contigit et rapidae fecit patientia flammae. Imposuitque comae radios praesagaque Vita, luctus. vita. Hector sol dicitor repetens suspiria dixit. Si potessi saltem monitis parere parentis, parce puer stimulis et fortius su utere loris. Bene. Ricruci. Vediamo so. Ergo. Chiusa dea che le rispero. Ergo, iussa de celeres peragunt, de sunt ore. Bene, Ergo, pergo. de celeres quid facunt? De Idrunticas? celeres peragunt iussa, id est, ope? Oboidiunte. Ergo Bene. loquitur de, se loquitur de equipus. De oris, no. Bene. Ora, ore, intelligis? Etiam dicitur equipus. Bene, idem, Ita, teoris tenis flor. in linea superiora. Ita, superiore, ita. Superiore. Iussa de celeres peragunt, et quid faciunt? Ignemque momentes ambrosi succo saturos presepibus altis quadrupedes ducunt. Bene, et ergo ignem vomentes, sicut dracones. Haec sententi ali quantum in tiricata est. Ergo, ducunt quadrupedes, Ida. qui vomunt ignem, momentes ignem. Unde ducunt quadrupedes, ex presepibus altis, presepia sunt septa, Ex quibus exeunt, equi. Ida. Intelligis sepire, septum ergo, praesepia, bene. Exeunt ex altis presepibus, saturos succo ambrosie. Satur significat plenus, ergo, illi equi come derunt. Sunt pleni, repleti, qua re. Suco Succo ambrosie. ergo Quid est ambrosia id ambrosia? est suco come dico non immortalis sed suco deorum Cibus deorum quasi est nectar deorum. Ita, succus deorum, non è? ergo furtasse suco quod amoro sublimo an sunt equi aliti Altita, è succo magico.
non magi non magidos magico sed vocabulum non venit in mentem De cosa dicere? ida sed non venit in mentem id conti che reveli Ah, credevam non venire in mente in vocabolo ma latino, ma se da anglice. no Bene. sed etiam vesio quid dicere reveli magiche Bene, non bene sed risollecitare. est bonum vocabulum quod hoc descripet quod bene sed non venit in mentem. Ergo, se Pergamus. Quadripedes ducunt, adunque sonantia frena. Ore adducunt, addunt ignoscas, frena sonantia. Scis non scis quid sit frena, non è? Ida, frena sunt Bene. abena e sive. Quibus retinemus equus, Allora etiam ut vidimus, equas, ita, non è? vero mest, ita vidimus. Bene, ergo, quadripedes adunt sonantia frena. Sed Ducunt, quides quadripedes, quadrupedes, et addunt sonantia frena, qui edunt sonum, tiniunt. Tinnire sed solent. quides addere frena quid ho Addunt frena equis. ergo come dicam coniungunt frenas Frena est quod ides abent in ore. Quida? collis equorum coniungunt frenas. Collum. Qui a collis est in montibus. Ita, collis, plurale sita. Ida. Colli, ita, sed in ore se pius ponitur frenum. Ah, etiam come dicitur il res Frenum. Quod sub ponitur sublingua tamen ita. non iam Ita. recurrere sed Frenum pitimus latine dicitur. sive co alium ordi cebatur in carmine de tempore quo saepe numero Lupi dixit luporum fortasse. Lupi, quid no. lupo Lupi, ida lupo luporum, id ita lupi sed ida allora sepe sepius plurinum, ita lupi luporum, ida ita. bene bona memoriam habes ego Tuquoque. tantum arteri oclerosi No, no, non dixerib. Ergo, bene se quadrupedes tamen ducunt. hanno preterito arteri oclerosi ma qui bene se non dice nome scur No, non dixerib. Adunt ergo sonantia frena, qui a ex metallo, non est sunt facta. Tum pater Phoebus, quid facit, dicit. Tum pater ora sui sacro medicamine nati contigit. Ergo, tum pater contigit ora nati sui sacro medicamine. Et ergo fuit mos pondere medicaminin No, non è atmosed, quid facturus est, feton. Ducturus currum solis, Ide ergo sed calore et maximus. Intergo uterum pater hoc solebat facere No, se ante no, tumorum. facile. No, loquitur Deo qui è ducturus Yes. currum solis, ergo ne crementur labia et alia corporis partes pater. Qui solet regere illum currum, ergo expertus sit quam magni sint calores, quid facit ponit sacrum medicamen in ore fili in labis, ergo ora sui sacrum medicamen, non solo credo est totam facem fortasse non haec ora. Est fortasse pro Ai. face, non solum labia, est mea sententia pro face, pars pro toto. Ite quod Et saepe numero hoc. sepe hoc significat, ita, recte monis. Et rapide fecit patientia flamme. Bene, ergo Fecit ora patientia patientia. contigit et fecit Contigit sacro medicamine ora. Et fecit ora patientia flamme, ita ergo nunc possunt pati flammas et calores. flammas rapidas ita vorages elementes fit salutiferum Gratias. et quidalium Però sint aliuria, non credo tam. Imposuitque comae radios presaegaque ductus, pectore sollicitor apiens suspire dixit. Ergo comae radios et
Praesaga, quides praesaga? Imposuit coma et radius, et presaga suspidia, quod presagit, quod predicit, quod presentit. Ergo, repetens et praesaga suspiria pectore solicito. Ergo, animo solicito. Repetens dixit, si potessis salte monitus parere parentis, parce puer stimulis et fortius utere loris. Bene, ergo, si saltem potessis monitus parentis parere, mi fili. Parere, Parere, ides, o vuoi dire? hoc est iam clarissimum. Stimulis loris, et utere fortius stimulis loris, id est habenis quae No, habenis. aspetta, aspetta. Parce stimulis, ed est noli uti stimulis, noli stimulare equos, noli incitare equos. Alio qui nimis quito. Et utere fortius loris, abenitis, retine, non li excitare, eos. Quid enim dicit in versu qui sequitur? Sponte sue properant, labor est in ibere volentes, quid sibi multa, iosia, hoc dicas Ergo. deinde consistemus. Sponte sue properant, labor est in ibere volentes, cur non Ergo. sunt excitandi equi. Quod iam sponte currunt et festinant, sed Festiniant, labor ita. est volentes in ibere, ergo difficile In est ibere. ire ut con et ut Retinere. Coibere, retinere, eos currere volentes. currunt. Ergo, non est necesse eos excitare. Immo, iam magnus est labor, eos retinere. In ibere, coibere. Ocest. In Bene. consistamus quid in narratur totum iter. Essere longa et aliquantum difficile mea sententia, pars aliquantum difficilis est, pasque sequitur. Sed satis bene intellexisti eaque quae legisti. Bene, ea sententiae quas optime intellexi tu explicavisti, sed difficiliora mi dedisti. Itane, quas explico io? Mea sententia. No. Bene, se tamen Beh, curas tibi. nos ambo consentimus fabulam Daphnes et Apollinis fuisse aliquanturum faciliorem. Dicisunt multa nomina locorum et Ita sed ut iam debis litera capitalis terrestri, moveruntur ergo terrestrium scitur. et locorum celestium ergo interdum Paulo Difficilius attamen quantum temporis consumpsisti in legendo ut non odie se dovuto leggere se a Non multum. Id est furtasse omnes versus legi intra vidiamus furtasse quinquaginta tempus puncta an. quinquagente purispuncta legisti ducentus versus. Sine lexico. Ita sine lexico hoc est. Se non Bene. fuerunt tam multa vocabula, difficultas mi non es, non iam ut credo es in vocabulis multis intelligentis, a fortasse plus in hoc fabula, sed difficultas es legere atque, quod semper debeo consistere et mutare ordinem sententiae. Qui avis mutare ordinem sententiae, qui a sententia habet ordinem, quamquam nobis difficile videtur, E non hoc. es nimis difficile mi intelligere sententiam, ergo debeo consistere atque videre omnia vocabula quae coniunguntur et bene, sed habesne librum artis amatoriae apud te? No. Bene, Cur, qui devis sed volevami interrumpere. interrogare breviter aliquid in prima pagina qui quae vocabula indicantur, id est vocabula quae non reperiuntur in familia romana, et Qui scriptum est? Fortasse ad del cur non ha capitulum hoc librum, quadragesimum?
Hoc librum non habeo, sed aeneis dicitat quadragesimum, et Quindi volebas da scire Ovidius idibo. est, si va da quadragesimo, si va da quadragesimo quinto, ma aspetta, inveniamo il libro, ma aspetta. Ad quadragesimum. Bene, ergo suades, ita. Furtase melius esse hoc facere in libro in annotationis meis. Et Dipende da scrittore, non un scrittore sono te usnem non sed etiam est facoltà. Ovidius, ic Ovidius, menes bonum consilium. Sed, ita, aliquot imagines etiam utidebebo, sed... Imaginibus, Imaginibus. utile Abes ne tu imagines qua in viniuntur in Roma Aeterna sive familia romana? verbo. No, non No. abbiamo portato tutti strumento scansorio, ut capias, siris. Instrumentus scansorio, Immagini, ite, ope lucis. itas, scanner. Aita. Et hoc modo capiunt imagines? Capiuntur. Capiuntur. Ah, bene. Hoc faciam. Ita, ocmo. Optime. Programmate coda, ma se tut credo abes vel abet pater tus. Ida, vabbè. Tu di stesso i bipone, sic funtur. Bene, quidem, io sia. Non est necesse Gratias. scribere parafrasi, ma qui a Bene, saltem fortasse ali qui quelle scrivam. usque adversus quos legimus. Si visi tum legas immanent certum viginti plus minusme, quos iam legissime, si vis pergas, vidias tu? Nescio utrum tempus abiturus sis, et Non conveniamus tempus mercuri die. avevo quod idem tempus avevo quod non Habes multa sunt alias scola sita dixisti. Ergo mercuri die ora non apute. Bene? bene ergo gratis ibi ago plurimas Et propter tempus quid, et se sia. Te videbo mercuri die et pergas legere quod. Bene facis. bene gratias furdasse non t'ha multa inter un amoram lega intra unum. Conare. Non est questio, non studendum est ut multis, cioè letter legas, sed ut Ida. multum legas et inter Bene, legas. bene legas, ida. Ita. Omnia clara sint. Ok. Ita. Bene, ergo Bene, io sia. Valles quam proximo. optime et habeas bonum diem. Bene? Ida, volies Vale quantibe? tu cuoco, io sia, vale. Bene, te...